This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandaang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga
sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga. Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayan Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ng lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit. Panginoon, patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal ng mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay nyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Patuloy na pagtaas ng bilang ng COVID-19 sa bansa, palakasin ang ating resistensya sa pamamagitan ng pag-inom ng Power Trio. Ito ay binubuo ng Fern D, your sunshine vitamin even without the sun. Fern Active, multivitamins that helps in boosting vitamins B complex. Milk Co, strengthen your bones and it's made by 100% real milk. Power Trio is made by iFern from the maker of Fern C, the #1 natural vitamins in the Philippines. For more details, contact us at 0961-355-3682 for more details. Sa mga naghahanap ng pagkakakitaan ngayong panahon ng pandemic, ang iFern ay naghahanap ng mga distributor. Free membership fee and educational attainment required at kahit nasa bahay ka lang dahil mahirap lumabas, pwede mong gawin si iFern Business. Contact us at 0961-355-3682 for your inquiries. Ang Country Best International is urgently needed interested applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, little salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Ang pinaka-aking na konsehal, iyan si Vince Baltazar III. Para sa kabataan, maka-Diyos na tao na konsehal, siya hobin pa na konsehal. Vince Baltazar na, Vince o ikan na, Vince Baltazar na, the third. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, salamat sa imo. Leader kang kabataan, Vince Baltazar, ang maaasahan mo. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong
and we'll get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers free senior high school, academic track, ABM, STEM, UMS, and GAS, technical, vocational, livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer systems servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry! Enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the registrar, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th regional placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers: Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, tara enroll ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Shua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Arangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania! Ahoy! Good morning! Hi, good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Probinsya Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. Siyempre, good morning USA, good morning California, good morning New Jersey, good morning United Kingdom of Saudi Arabia, good morning Dubai, good morning Hong Kong, good morning China! 44 minutos makaliis ang alas 5 din pagkaaga digdisa na yan sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services and of course sa Bicol Net TV. Mga karandar, mga kasurog, live na live po kita sa duwang istasyon sa Bicol Net Television and sa Arandar Broadcasting Services.
And siyempre, good morning sa mga station manager kan Bicolnet, Maestro Nel Atuon. And siyempre, ang bilog na persa kan Bicolnet. And of course, ang bilog na persa man kan Arandar Net News. Initabi si Ayi Andes Arietan sa inyong makakasabay sa laog nin sarong oras mag-istoryan kita mga dapat pag-istoryan mga pangyayari nangyayari digdi sa tuyang kapalibutan. Yaon man dyan sa puwersa kan Bicolnet ang kasurog patrol. Hali dyan sa First District kan probinsya kan Albay. And of course, ang puwersaman kan Arandar Net News na haliman sa probinsya kan Sorsogon. Yaon dyan si Karandar Fren Mendez and sa ibong si kasurog na Tony Kiliste. Ay mga karandar, buruhat, magurunat kan sa tuyang ugat sa bayanin mainit na tubig. Ayos na yan. And sa bayanin, ikulikol ka na una Paloma Blanca. And syempre sa mga nakaantabay na good morning. Good morning kay Saitama Words na nakaantabay. And kay mate Pinky Iskwami kan California. Good morning ya po. Good morning man tabi sa imo mate Pinky Iskwami. Ay mate, thank you very much sa ayuda. Salamat na maray. Ayos lang yan ang mga bulta sa imo kan mas triple pa no. An matinaw da pinagbibiyayaan. Regards na sanasa sa imong husband dyan sa California kay Mr. Iskwami. Good morning. Answering man, good morning kay Ryan Berwega Mendez. Good morning. Thanks for watching. Pwede tabi nindo i-share ining programa nganing mas dakol an maka-antabay. Makamati man lamang kan sa tuyang pag-uurlay-ulayan ko niya na aga. Pet sa 20 kan bulan na Abril. Duman sa nagasilibrar kan sa indang mga birthday, happy birthday. And duman sa mga nagasilibrar kan anniversary, happy anniversary. And of course, duman sa may mga kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga kapamilyang nagpaaram na sa ibabaw kang kinaban, talagang mamundo po yan sa lado kan mga nagkawarlat kung kaya ang programang ini nakikisumaro sa indong pagmundo. Condolences sa mga may gadan. Rest in peace sa mga gadan. And siyempre, congratulations sa Daraga Municipal Police Station sa panginginot ni Colonel Ronnie Fabia. Sir, good morning sa imo. And sa bilog mong sa bilog ng mga personahes ay matibay, aktibado talaga ini si Colonel Ronnie Fabia. Sir, maurag ka talaga, ika ng tunay. Sa Legazpi, ang tunay man yan, siyempre, swami ko si Colonel Rodilon Bitita. Sa siyudad kan Sorsogon, ano daw kung swami ko tapang si Colonel Ben Dipad. Mga maurag ining chief of police. Kasuhapon, kan kasagsagan, although bako man sa tuya makusogon, so nag-aging si Bising, pero may mga ditan pa na magkadirisgrasya, pero dahilan sa aktibadong membros kan kapulisan, asin kan MDRRMO kan Banwang kan Daraga, na iligtas. Ang sarong pick up na anod na kuta. Natatadyan man ito nag-agi. Isinang ba? Isugbo.
maray sa data sa mga autoridad ta aktibado. Naisalbar. Oni pa, congratulations pa sa PNP Daraga nata. Uy, kasuhapon, may nangyaring kunyan. Ano ini? So, na hit and run na senior citizen dyan sa barangay Malabog. Kay sarong, ano ito, pick up ba itong Colorea ito? Dinulagan sana. Dinulagan sana. Pero dahilan sa pag-aktibar kan mga autoridad, sigon kay Colonel Ronnie Fabia, naprehindir na, arestado na ang nasabi ng driver, bultok. Bultok sa driver, si night sweep, so senior citizen dyan sa barangay Malabog. Ano ito, kurbada itong portion, pero na-overshot kan na driver, makaskas pati, o irido baga, so senior citizen. Hindi ko nanuna ang kamugtakan sa mga panahon na ini. Dinulagan. Ito may CCTV. Iyo yan, ang ganahan kan mga barangay na igwaki CCTV. Nakatabang, nadakula sa pag-abot sa mga pagresolbar nin krimen. O kaya, ano man na problema nga pwedeng resolbiran, dakulao na bagay ang CCTV because kulang ang satuyang mga autoridad. Iyo baga, pero kung dakulang autoridad ta, maski dahil ng CCTV. Maski nga ni itong CCTV baga sa barangay, aram nindo ito. So mga chismosa, minsan dakulang bagay iyan. Bako yung tabi, wad boboy yami ramarantal. Dakulang bagay ang CCTV. Kaya lang, igo dyan kay mga CCTV na dahil man nag-function, basta sa nang kinagan kay itong kuro camera, pang blap, igwa man kay mga arog kan. Pero okay naman yan, tako na sisirip kan, mga may maraut na kaisipan na elemento kan sa syudad. Ay, may CCTV nga yan, dahil nga kita digday, maski dahil nag-function. Pwede man yan, pero pang blap, how if kung naginibo ang krimen, pero dahil nag-function, sayang. Useless. Useless po. Kaya dapat nag-function ang CCTV, tandakul na. Dakul ng mga, kaya maitautang ihemplo, na ang CCTV nakapagtabang sa pag-resolbar kay sarong krimen o problema sa sosyudad. Kaya so driver na kunyan na apprehender. Okay, so digdi kita sa istorya kan bilog na Pilipinas na dapat maraman manggiraraykan sa tuyang mga parantabay, lalo na sa mga yaon duman sa ibang lugar, asin sa mga nasa luklok na kan kinaban na dai na pigaabot nin signal nin television. Na nag-aasa sana sa radyo, sa cellphone, tamas kiday ki television duman, pero ang cellphone malinaw because may signal an sa indang cellphone. Kaya maray sa nata nagkaigwa na ki pigaapod na quad media an ikapat na media kan kinaban an pigaapod na social media. So dakul man tabi mga kaarandar, mga kasurog an na benepisyaran kay iniong pagluwaskan social media. Kaya dakulo na baga ang mga online broadcast television, no? Arog kan na Arandar Net News and Information Broadcasting Services, initabing istasyon na ini. Arog kan Bicol Net Television, ano? Sa panginginot ni Maestro SM Maestro Nel Adtuon. Arin pa, Mayon Internet TV sa panginginot ni SM Boboy Enriquez and ni GM Bert Musne. Arin pa, One TV. Ano nga dapat pagdarangogunin daw sa panginginot ni SM Papa Pierre de la Peña. Arin pa, Bicol News sa panginginot ni SM Vice Mandy Lucila.
Arin pa. Igwa pa? May nalingawan pa ako? Kung may nalingawan ako, parang dumatabi ako nindo. So, iyan na mga internet TV, dakulaong po na bagay. Para duman sa mga medyo remote ng area na may signal sana ang cellphone. Pero ang television, dawa ang tinahan ta. Limang surog po na marurugi, day panagad na kukua ang sarong television ito. Kaya dakulang bagay ang internet TV. Okay? So magdarangog dyan sa mga nagkaunrambitan kong mga internet TV, tayaon dyan ang mga preskong bareta, impormasyon, mga pangyayari, nangyayari sa satuyang kapalibutan. No? Okay. So, balik naman kita sa istorya. Ang istorya ba? Kaya istorya, paikot-ikot man sana, minsan, minabalik. Dahil ka naman niya gayon. Bako, excuse me, mga development ini, kan sa tuyang mga pig-urlay-ulayan, kan mga nakaaging aldaw. Ari naman ini, West Philippine Sea, Giraray. Talagang dihado ang Pilipinas pag-abot sa istoryang West Philippine Sea. Takan inot, uyogon mo pero ito, 1,200 na barko ang ipinarada dyan sa teritoryo kan Pilipinas, sa kadagatan kan Pilipinas. Sigun sa pagpapatrolya kan sa tuyang armed forces, kan sa tuyang autoridad, nahiling paninda na sige ang pangua kan Taclobo sa mismong teritoryo kan Pilipinas. Imbis mapasiring sa Pilipino, napapasiring sa Chino. Ikatulo, pig-estimate kung pirang tuniladang sira ang pigdadakop dyan kan mga Chino na pigdadaras sa China. Tapos, i-import pasiring sa Pilipinas. Iyan ang makulog sa buot. Asi hiling ka mo dyan sa saod, lalo na kung kulang ang supply kan sira sa kadagatan ta, o kaya kulang ang dakop kan sa tuyong para sira. Hiling nga tabi nindo dyan, ang sibubog, ang turingan, tahali pa sa China, hali pa sa Taiwan, pero ang iba ka, ang dinakop sa katubigan, kadagatan, kan Pilipinas. Uyugon mo na pagdihado sa satuya kan mga Chino. Kaya, kan nakaaging aldaw, pira ng aldaw, 2 o 3, salamat pagluwas baga kay itong istorya na nagpadaranin na Bukidigira na United States of America. Medyo, istorya pa man sana itong nakaabot sa satuya, pero nagpalataw-lataw na sa mismong teritoryo man kan China. So nagralayas baga, nagralayas so mga barko kan China. Saka duminuman man so Philippine Coast Guard, sakay kan rubber boat, may bandira kan Pilipinas. Anom na sana ang natatada. Natatamay natada pa. Baka sabihin, route ngayon na anom. May natada pang anom. Indangon yan sa mga panahon naman na ini. Mahiling naman kita. Ma-research, mabasa naman kita. Kung pirana o nagharali na anom. Yo. Kaya palan, pahalion. Kaya palan. Para sa kuya mga kaarandar, mga kasurog, ang kaipuhan ta sana, duman sa teritoryo, may maglayaw-layaw sa napirmi oro aldaw. So, siyempre, baka pighuna kan China na abandon, garo daga. Uni nga yung daga, dahil naman nga iniupigi inchindi kan tag sa diri, kung may tag sa diri ka ini, maawuto na, pinabayaan na, dahil na lamang nga pigbibisita, kipirang taon, siguro nga abandon lang na ini, dahil na pigbabayadan kan buwis,
kukwaon tabi ang kan gobyerno kaya aangkinon an ki iba tamala pag-iisip ninda abandon. Kaya siguro sa China bako man sa pagbuli sa satuya tapi abandon taday man gayud kinahiling duman na Filipino ship maray kay ni nga kita na ta day man nga kay nagaintindi. Baka arog kanso naglaog sa payon ni Xi Jinping kaya ang dapat duman uro daw kung sa inang boundary pa ikot-ikutan ural daw ki Filipina vessels maski puro patrolya ipahiling na interesado ang Pilipinas pag-abot duman sa lugar na ito. Parang arog kayan ang nahiling ko sa kakabasa ko, kakahiling ko ki mga barita manugod dyan. Siguro, ihugakan sa mga Coast Guard tarayo. Pero rane, nakabot kay sa China, kita pag Pilipinas, dayaw sa teritoryo ta. Magiro-iro nga ni, pirmi sa na oral daw pagpalayag-layagan duman. Maski rubber boat, oral daw may nagaduman, bit-bit ang na bandira kan Pilipinas. Sailing ko, mapundo ang China sa aruganta. Sabi, tangani kan inot, habo man ang kigera na China. Ang gusto sa nakaiyan, palawigon ang sa indang source of economy. Ayan man sa sakuya man sa nang pag-isip, inda sa pag-isip kan iba. Kaya kung alburutuhan mo garo atras man. Tadawa ano kadambuhala, puling an kansaday. At aday nga ni minaatra ka sa Thailand, sa Taiwan. Pag pipalayas-layas baga. Because na nahihiling kan saraday na kunyan na nasyonay na. Pag yao na, papahalion kita, yao na, papabayaan ta. Diyan sa nao. Siyempre, maanad. Iyon ang nangyayari. Sa kuya, sa natabi yan na analisasyon, ano? Pag pinabayaan man, maski sa harong, may maglaog dyan, dahil mo pag-intindihon, nakailing kikaon, dyan siya nababasog, adayan mahali, dyan sana yan. Pero kung minatungtong pa sana, na-step pa sana pasiring sa indong gate, sa tuyang gate pali untana, adayan mahanap ang iba na dudumanan. Inda kung tama ang sa kuyang analisasyon. Dahil ko aram. Kunyan man sa ini, so sa diri kong pag-analisar ka na pangyayari sitwasyones diyan sa nangyayari sa West Philippine Sea. Ang kauro insulto kaya digdi is, dako punso si Bobog, suturingan sa Pilipinas, tapos i-import sa Pilipino. At nakabot yan sa udan, mailing mo dyan, may mga maarabot yan, banggi, nakakarto na turingan, nakakarto na si Bobog, as in iba pang lamang dagat, nahali, may nag-istorya baya sa ko, dyan, o yan niya, bay kanta, imported an. Pag sinabing imported, frozen iyan, nakakarton iyan. Hali iyan sa China, sa Taiwan, as in sa iba pang lugar. Nakataraid tang nasyon, digdi o sa Asia, ano? Kaya ako, pag ay ikaman daw, maski ako, habo ako kan frozen na turingan, igwaman sa ng pres, kumabakal kita kan frozen, kung dahi kan pres ko, di iba na sana, no? Magkarni na sana kita. Diyan, pag urlayan ta naman aan, karne. Tapos naan, sira. Cuatro minutos makalis alas 6 nin pagkaaga digdi sa nayan sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services and sa Bicolnet Television. An oras na yan hatod sa satuya kan full colors printing press and photography na makukuha dyan sa Purok 7, Barangay Cruzada, Legazpi City. Ang full colors printing press and photography is owned and managed by Mr. Reggie and Rochelle Marcelo.
Siring man ang oras na yan atun sa Satuya kan Al Aluminum and Glass Supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Madaling hanapon ini, takataid sa na ini, karayray sa kahilera ini, kan Bicol College. Al Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Tony and Annalyn Aranya. Ipapamana kay Tricia. Paghalin nindong Al Aluminum and Glass Supply, magbalyo kamong tinampo, mahiling nindo dyan ang Marciliana Law Office. Yan tabi ang law office kan na abogadong servidor kan banwa ang kan Daraga na si Attorney Joey Marciliana. Kay po nandot magpagibon nin legal documents with discount, magdyan sana, sabihin mo sana nadangog ko sa Arandar, Bicolandia. May discount po kamo kay attorney. Bako man libre po ang pagpagibong dokumento ta. Pigi isipan po yan mo. So pag eskwela ka ni attorney, mahal man. Ano? Kaya, discounted ka lang. Pero kung legal advice or legal consultation, libre po yan kay attorney Joey Marciliana. No? Magpa-share dyan. And siring man kung naghahanap ka mo nin rent a car o pwede ka mo dyan mag-inquire, taan manager kang Sages Rent a Car, dahil iba, kundi si Charles Joseph Marciliana, ang aking gayo ni Attorney Joey. So, sabi ni CJ, auto ko, drive ko, biyahe mo, safe. Safe ang biyahe mo. Yeah. So, Sages Rent a Car. And si Ringman, uy, mabuhay sa Kagsawa o kaya Inner Wheel Kagsawa Chapter ang grupo na sige sanaan panao ki mga tabang sa mga nangangay po sa panginginot ni Cha Barbacena Marciliana. No? Ang agum na gayon ni Attorney Joey Marciliana. Okay, kung ano tunindo igwaki mga duro diferensya, darawon sana sa RB Brothers Car Service Center na makukuha dyan sa Purok 5, Barangay Binitayan, Daraga Albay. Madalion hanapon tayaon sa nayan dyan sa kahampang kan paragibong dati nin sidecar kan panahon dyan sa Binitayan. Okay? RB Brothers Car Service Center is owned and managed by Mr. Boy Gulyem. And siring man kung gusto ninyo magtana nin puwerteng mga Pilipino cuisine, magpasyar sa Ignatius Lutong Bahay na makukuha dyan sa Barangay Ilawod, Ginubatan, Albay. Masisiram na pagkakan, mga sunahiling tabag sa piyestahan, sa restaurant, yaon nandyan sa Ignatius Lutong Bahay. Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Ignalyn Arionday. And syempre, duman sa mga nagakapi-kapi na sa mga oras na ini, sabayan nin mainit, masiram na tinapay na mababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop na makukuha dyan sa Barangay Orosite, Legazpi City. Madaling hanapon tayo sa na ini, Kampang Nagayo, kan Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Mary Ann Archaga. Okay? And siring man, pasiring kita sa Banwaan kan Castilla, kung saan matatanaan nindo ang puwerteng potahiman kan native chicken, asin bulalo, dyan sa na yan sa Tatangwin Fast Food na makukuha dyan sa Purok Everlasting, Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Morano. And pasiring kita sa Oroinutan, mahiling nindo duman sa Purok Sunflower, kan Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon, ang Sushi Cafe and Resto Bar. Sushi Cafe and Resto Bar, nag-opresir nin pamaw, isnakan, pangudto, merindal, pamanggi, asin, mga beverages dyan sa Purok Sunflower. Kaya magpasyar, mga masisiram na pulutan, yaon dyan sa Sushi Cafe. Ang Tatangwin Iguaman, ki Borobir, mga kunyanta ini, bako man iba. Kaya pasyaran na Sushi Cafe sa panginginot ni TJC Angel Valdez. Okay, and safety household, magamit nin tama di kalidad na LPG arugan gasol na mababakal sa Top Gas Gasol
na makukuha dyan sa kataid kan Petrones sa sentrong Gayo kan Banwaang kan Daraga. Tapgas Gasul is owned and managed by Brad Ato Lim. And syempre, good morning sa satuyang mga amigos, amigas dyan sa New Jersey. Kay Idol Sir Mr. Machulito and sa Allied Fantastic Dancers of New Jersey, kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Vic, and kay Myra Legaspi. Ayan ha. So, timing, nakaantabay so amigo ta dyan sa New Jersey kay Idol Sir Mr. Machulito. Sabi ni Idol, magandang umaga Idol, kumusta tabi kita? Irak ninjos tabi, Irak ninjos tabi sir, medyo okay man. Pigba baribisa na kita ni Bagyong Bising. Although igwaki mga nagkusog-kusog, nagrulang ka sa mga salog, pero sa hiling ko, sumatotal, dahil man ki danyos na tinao, lalo na digdi sa satuyang rehiyon. Okay, so kamo man dyan tabi sir, kumusta man ang laban dyan sa New Jersey? And syempre, good morning sa membros kan Albay Legazpi City Online Broadcaster Association. Good morning po sa inyo ka, boss. Okay, so kasubago. Lata. So ano oras 11 minutos makaliyes an alas 6 nin pagkaaga digdi sa yan sa Bicol Net Television and sa Arandar Net News. So kasubago ang pigiristoryanta sinaralamog. So barko sa West Philippine Sea asin so mga lamang dagat sa West Philippine Sea. Nakabot kita doon sugpon kaya ang istorya. Oy, paki-share kan sa tuyang programa, Huwag mahiya, i-share nyo kung tanganing makaabot sa China. Okay. So, iyan, pigiristoryan ta so lamang dagat, kukaon kaan sa Pilipinas, dadaroon sa lugar ninda, pagpasiring sa tuya, import. Imported na sira. Igwa gaya kayan, igwa po. Totoo yan, nakaabot ang digdi sa saon. And, sabi ko, patrolyan dyan oral daw, taganing masabi, nan lugar na yan sa tuya, bakong abandoned. Okay, pag i-restore tangon yan, naman an Carney. Sabi sa kunyan, an Carney. Grabe na, tabi na naman. Dahil nagbababaan presyo. Tahilingon ta, kung ano talaga ang pinakarason kung nata arog kaini ang presyo kan karning orig. Lalo na dyan sa Katagalugan, ay grabe ka maluyogon mo nag-aabot sa 430, 420 ang kilo kan karning orig. Grabe. Digdi sa tuya, 330, 320. Dating 120, 140, 150, 160, ngunyan 320, 330. Diyan tabi sa Indo Idol Sir Mr. Machulito. Gura no tabi ang kilo kan karning orig. Igwang nga kaandigdi. At least nga ligtas ka idol. Ako okay lang. Ako digdi sa New Jersey. Iyo po. Ligtas kami gabos digdi. At masinunod po kaya kami. Mga law-abiding citizen po kami digdi sa Pilipinas. Pag sinabing day magruluwas, kami yan. So iba, pag sinabing day magruluwas, nagruluwas. Positive. Takot po kami sa virus, kaya takot kami sa bagyo. Kung kaya, pag sinabing day ruluwasan, day ruluwasan. Iyo po. No arin katabi mapasyar kay Gilbert. Abay sana po,
At pag nalugaran, pasyaran ko tabi si GM Bert. $4 slash, anong LDL is tabi, sir? $4 is 200 plus lang. Barato ang urig dyan sa Indo. Palibasa, US yan, ini Pilipinas. O di kaya ang nakuatang mga istorya, kung nata, pero digdi sa Bicol, talagang mahal because of shortage talaga. Sabi ni kan pag-abot sa Senado kan mga pinaapod so Department of so mga hog raiser, ginisa ni Senator Ping Lacson ang DA, pigahanapan kan shortage. Iyan gayon sa lado nasyonal sa parting Tagalugan. Pero digdi, sa nailing ko talaga digdi sa parting Bicol is shortage talaga kan supply. Nagakulang sa mga hog raiser. Ikadua, naapektaran ini kan mga biyahirong pigapon na imbes bakalon kan mga para karne, digdi usana, kibarato, ay may nagdadayo na para bakal hali sa Katagalugan, pigbabakal digdi, pigdadara duman. Saro yan sa nakapamahal. Duman, buda, digdi. At nakabakal paman, manigsaro-saro ang mga para karne, digdi lalo na dyan sa Banwa ang Kandaraga, nakabakal paman manigsaro, pero mahal na. Bako naarog kan dati, tanalaog na kaini ang mga biyahero. Maski ako man gayod mga karandar, kung ako man an may sadiri kanurik, siyempre ipababakal ko sa mahal. Dahil mo ako pwedeng pugulan. Apwera kay itong mga mayors na nagpaluwas ng in executive order na pigpupugulan ang sisayman. Hog raiser, ining mga small times, mga backyard hog raiser, kasabay ini sa executive order, nadai ipagpaluwas sa indang munisipyo ang mga buhay na urig para sa nangaiyan sa satuyang mga para konsumo. Nagsurunod man alagad, mala pinabakal man mananggad sa mga parakarni, lokal na parakarni, pero sa presyo, mahal. Kaya mahalon. Ang running price, 3.20, 3.30. Ngunyan, pag abot duman sa Senado, pinaga ni Senator Ping Lacson ang Department of Agriculture. Pira ngaya ang pigkonsumo, base sa indong statistics, kan mga Pilipino, po nga kan 2018 hanggang nga 2020. Pira ngayang tuniladang karning urig, ang saan kinonsumo. Nagsimbag ang Department of Agriculture. Ngaya 1.85 billion tons of karning urig ang pigkonsumo kan mga Pilipino, inda kun paano ini o kurumpyot, dahi ta aram, kasi daman sa na nag-compute kayo ni, 1.85 tons of karning urig from 2018 to 2020. Okay. Kamu man nga mga hog raiser, piraman anay paluwas nindo. Nato niladang karning urig sa publiko po kan taon na yan, 2018 to 2020. Ngayon ay palawas mi 2.25 million tuniladang karning urig. So, mas dakol so na ipaluwas kan hog raiser kaysa duman sa nakonsumo base sa pag-imbestigar ni Senator Ping Lacson. Ang hapot niya, kaya nagamal kasi nag-i-import ang Pilipinas nin karning urig. Nag-i-import. Gusto sabihin nali sa ibang nasyon. Nata nga yata kaipuhan na mag-import na sobra-sobra ngayon supply digdi sa Pilipinas.
Kaya nalibong si Senator Ping Lacson. Kaya nangangapudan ini sa presidente na haliw na ang executive order na mag-import ang Pilipinas, ang DA, nin karning urig, ali sa ibang nasyon. Tabako man nga digdi ang habol so pangangaipo kan mga Pilipino. Ang habol nga digdi, kickback. Tama man baga si Senator Ping Lacson. Sobra-sobra susupply, pero naga-import pa. May kwarya sa import. Pero aram ko na dahil man i-monitor ni Presidente. Ang nagasuggest na kainining mga taga-DA, ngaya Mr. President, si ang Secretary kan Department of Agriculture. Kay puwanta ngaya mag-import nga Mr. President, ma 2022 na. Ay, sala. Kay puwanta nga mag-import tarong ngaya kaining. Nagkukulang ngaya ang supply. Siyempre, si Presidente, sa sobrang tiwala, tamala si ilinaan dyan, sige na ngaya, gibuhan na ngaya, basta sa ikakarahay kan mga Pilipino. Kaya lang, Mr. President, bako mantabi ikakarahay ang nangyari, no di, kadipisilan sa lambang Pilipino. Uyugon moan ang sarong pamilya na may membro ki anom. Pero dahil nakayaan sarong kilong karning urig. Kaya minsan na lang ngaya kami, lalo na kung ang sweldo, so tamang-tama sana. Dahil na ngaya kami nakakaon kaayan. Kung dahil sa nangayang pistahan o naimbitaran niya kami sa mga handaan, dahil na ngaya kami nakatana ki karning urig, ta mahalunon. Ang sarong kilo ngaya kulangunon lamang sa muya sa pamilya. Totoo po yan. Ta kami nga ni minsan, ang sarong kilo, rimate. So anong pa? So 5. Kung makusog-kusog pa kumarakan, kaya rimate. Because of this importation, saro ini sa nagapalangkaw kan presyo, kaya nagsasakit ang Pilipino, nagasapar ang mga Pilipino para tindasin konsumidor, because of this importation of pork meat. Kaya Mr. President, tama ining pangapudan, haliuntaan politika, politika set aside. Tama si Senator Ping Lacson. Kung haliuntaan ng politika, haliuntaan fried chicken, haliun mo na tabi Mr. President ang executive order na yan. Tangkaso na yan sa DA ta. Sigundig di o kay Senator, piga pagdilinsyahan iyan kan mga nagkapira dyan sa ahensyang iyan. Sabi ni Boboy, kaipuhan mag-import boss, tapaw naman amo na nga ni, what Boboy, amo na nga ni, ang nangyayari, sabi ni Senator Ping Lacson. Kickback ngayaan habol. Sisay ang nagsapar, kita. Bata kita mahilig sa barbecue, sa sinigang na baboy, adobo. Kahirak taman. Pero sa iling ko, tiba dangogon kang presidente, habo inay. Maski si Secretary Bellica, no so ngaran ni Secretary Bellica, habo isu sa anti-corruption, habo ninda ka ini, tibad lamang, mahali na ining pag-import na ni. Pero pag abot kay ning bulan na Mayo, pag may naaraman pag nag-import, kay karning urig, saraduhan tanan istorya na ang corruption is talagang day mahali kay ning administrasyon. Grabe sa PhilHealth, sa DA, so DPWH, garo nagkaigwan nin Orolay, garo ito, covenant ba itong apod kay ito? Magpirirmahan nga kita digdi.
sa kunyan ano ni so sa anti-corruption kay Secretary Bellica buda so mga regional directors, secretaries, DIS kan na DPWH nagpirirmahan tabi kan sarong bulan ito o kan last week. Manungod kan portar sa kan korupsyon sa nasabi ng ahensya. Hilingon taman. So mga nagkakurunyang baga, lalo na itong mga nagre-retiro na, ay jarakpat po ito. Jarakpat po so mga arog ito. So mga directors, DIS, kan mga panahon sa DPWH. Ngunyan marayray, okay ngunyan. Aktibado na, medyo okay. Ini si DE, Engineer Warren Azotea kan DE, o kan District Engineers Second, Second Engineering District kan Albay. Inda sa ibaday ko aram. No? Garo ngayon purpondo ka mo. Day pa lamang kami naging pampangan nagilam. Nahiling ko lang sa mga reports, mga post kan DPWH Second District Engineering Office. Nahiling ko lang okay ang kamada kan opisinang iyan. Okay? So, in the office, pero okay man aktibado man ang regional office. Kaya sana naman, DA, pero digdi sa tuya, hindi kung may nakaabot ng mga imported, pero dahi pa man. Anyaw lang digdi sa tuya, may saro dyan na para bakal, para tinda na big time, puro big time, nagabakal kung sain-sain, ipipabakal man digdi sa mga paratinda, pero mahal na, natural, nag-travel yan, nagastos, ang importante, may paninda ang mga parakarne dyan sa wet market. Kaya lang ang presyo talagang iyo. Kaya lang, dahil man na susunod, kaso hapon, ay kan Domingo ba ito? Gurano niya ko, 320 sa nangya sa imo. Libot ako. Sa imo, 350. Iyan sana. Kaya kamong mga bakal tabi, kung mabakal, maglibot-libot tabi nguna, tanganing day kamo mabiktima, kan mga mapagsamantalang mga paratyenda, dyan sa pangpublikong merkado. Okay? Maglibot-libot yun na. Tara yung mga 320 swapot ko, pag abot duman sa ibong 330, ay 350. Yung na so 30 pesos, pang Ricardo na, didilin siya pa sa tuya, sa paagi na sa panlalanse. Kaya maglibot maski sa sira. Ang sira nga grabe ang kunyan Salamat nga idol, sabi ni Sir Mr. Machulito. Salamat man po. Sabi ka ito nga ning pilosopo, natangya ta si Gan Malkan sira nindog, dahil manindupig babaho kan sira. Yung baga may punto, dahil man yan indupig babahog, nagmamahal. Ayan sa naman. Bata dahil na nagbubuot naman sana, ang mga parasira, asi magdiyan ka sa puro, Isus ang presyo, maray pa sa saod. Totoo po yan. Ang presyo, pero presko talaga man. Tao yan, bibaba pa sana sa kayan, ilatag sa gilid kantinang po, mahal. Pero maski, iyan ang day na-regulate kan kunyan. Day na-regulate kan sisay dapat yan. DTI ba? May mga mapagsamantalaman talagang mga paratinda. Maraya pa ka mo. Una ko, kaya kasurog ka day man. Joke lang. Pero day man makapagsamantala. Tayrakban kan mga konsumidor na andarang kwarta. So tama man sana. Iba kaan gusto man sana makatana nin preskong sira pero kung pipresyon man indo grabe. Gusto man makatana nin karne no di kung pipresyon indo grabe. Pero puro tabian may rason, no? Kaya
Sabi ni kuyan, bala nang ya si Batman. Kung magkadilin siya magkarne, kunday tama nang yan yung gulay, mas maray. Okay, update ni Bising, day kita. Pero day na, uto na pasiring na duman sa harayo sa Albay. Kung sa'yo na siyang lupalop, rabas na, Bising, kung sa'yo mo gusto magduman. Salamat sa pag-agi sa nadigdi sa samuyang lugar. No? All Bagyo, gabos na Bagyo is welcome digdi sa Bicol region. Sige na, dahil problema, umaragi sana ka mo, basta dahil ka mang distroso. Pero kung mang didistroso ka mo, dahil ka mo tabi, dahil ka mo digdi. Dumana sana sa iba, doon sa China. Okay, mga karandar, tayo nabot na kita kang paramentras na pamamaram digdi sa programang Arandar Bicolandian sa lindungkan na BicolNet Television and Arandar Net News. Iraray, initabi si Ayi Andes Arieta and sa ngaran ni SM Maestro Nel Adtuon kan BicolNet, minapaabot kami sa Indo nin good morning nin salamatunon sa daing sawang pag-antabay sa mga programa. No? So, pagkatapos digdi, tune in na kamo duman sa BicolNet TV, tayaw duman sa ibang programa. Masunod na. And sa Mayon Internet TV, sa One TV, sa Bicol News, sa Impay Tao. Basta, utong duman so Alcoba. Magdaralang ka mo duman. Tayaw na ang mga masunod na programa kay ni. Okay, so dyan sa nagpartisipar, thank you very much. And ano yan, Martes ayos, nakaduan na kitang aldang mo niya na si Mana. Thank you, Apek. Diretso ang sa imong serbisyo. Takaswapon, pagkatukaw ko digi, naka-intro na nga ni ako, pumaltok. Taod-taod, umilaw, pinabayaan ko. Taod-taod, pumaltok. Umilaw. Taod-taod, tukaw ako. Napundo, pumaltok. Kaya ngon yan, ayos na. Kaswapo nagka-programa kita, kunya na ito, alas 9:30 na. Pagkatapos nang gaday pangani so ekstrong kanta, pumaltok naman. Ngunyan, okay na, diretso na gaya din yan. Oy, thank you very much, Prime, kay Kapitan Tupi Andes kan Barangay Tabon-Tabon. Prime, good morning. Thank you, ha. And kay Cap Al Andes kang De La Paz, good morning. And sa gabos na Kapitanes, kay Cap Bok, Graho kan na Barangay Kirapi, good morning. Sisay pa. Sa mga alkalde, good morning. Mga day nagpapabaya kan mga obligasyones, lalo na kung may kalamidad. Thank you. Oy, lifted na, no? So mga nagpaluwas nin executive order kasuhapon na suspension of work sa mga pampubliko na opisina, lifted na po sa banwaan kan Pilar. Piglip, may nahiling na akong post ni Mayor Caroline Sweet Series kay pinalos ni Made. Lifted na. Sa Banwaan Candaraga, may pinaluwas naman si Mayor Vic Perete. Lifted naman. And Susaligas, hindi ko pa nahiling. Pero I'm sure, lifted naman yan. And sa Gabos, because ang basis is Bising. Ito dahil na si Bising, lifted na. Okay? So, sana magtrangkilo na ang panahon. Okay, so mga karandar, napo ng tanin Lunes, nagmartes, sana naman matapos ta hanggang Biyernes ang simananin matuninong. Lord, thank you very much. And thank you very much sa Gabos. Mga karandar, mga kasurog, sudati sana. O ini
ihabol tayo ni, tabata first time yata kay ni, magdalang ni Miss Connie Calwit Abayan. Kaya naka-extra na ko ako, Miss Connie, pero isuriyaw tapay na yung comment mo. Good morning nga po from Mahaba, Ligao City. Ayan. Good morning tabi sa inyo dyan sa okay sa mo Miss Connie and sa bilog mong pamilya and sa gabos na mga taga Mahaba, Ligao City. And sabi ni Sir Mr. Machulito, mabuhay ka idol. Mabuhay ka man po. Thank you very much. Sa gabos. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasuko kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station.